Nah, nah kalau pulang dari tadi maghrib mandi ya. Oke ya. Ini mana? Buku ya. Endorse mah. Lu punya gua mana? Lu kayak tayo. Ngecek dia juga kalau begini caranya. Free ya. Warna bunga. Mas lu bikin juga, apa. baru kirim ke dia. Buat sampel gitu. Testimoni. Furniture bagus, licin seperti tanpa kaca. Ya. Sama seralik. Om, punya gua kagak. Lu bener-bener dong ya.